Izibongo zesilo Bulelani kaLobhengula kaMzilikazi. Ubejwaqele ehlathini, amanye amakhosi ejwaqele ezindlini, kwenkwezi ekhanya endlebeni yendlovu, ilanga limdondoze, elaphuma endlebeni yendlovu, elaphuma amakhosi abukelana, lamhla liza kuphuma kwengonyama, silibonile liphuma entabeni ezimbili, liphuma emanxeleni, laphuma elahla mkhonto, goshe exhopha umuntu ehlezi phakathi, kwesabalula kakhulu ibizo lengonyama elimabizwa sembo, babazeni maNdebele, chwanele nkanyamba emahluleka kwelanga, chamisele ngemva kwekhulu leminyaka, inkunzi yakithi endinaneni, ethi siguqile egabeni lakithi elimagabi lamhlophe, sayithobela inkunzi ezindala, sesidla simile, kanti kuyazila, umnqabelo wabantu kumunya amanzi, abephuma ezimbotsheni, ebesingesiwe msungane, maye ngakanompethu, uye ngentaba ezimbili, uye ngunjelele, uye ngentaba zikamambo, elahla mkhonto, intaba ezixoxa izindaba njengabantu, zehlulwa ukuxhawulana, intaba simathunda kithi komthwakazi, siguqa sikazikode, wasendinaneni, wabingelelwa ngembango, ungasuye wasembangweni, lo msindo kubophathisa ungowani, wabasematojeni, labasolisingo, bayaxokozela, baxokozelela inkwazi kadonda, abathi ngabe ukhozi olunjani, olungaphula amaphiko, ngoba ezinye izinkosi, ziyawaphula amaphiko, lo msindo uyimpepho obukhosi, xokozela ngamakhe esihlalo, loyihlo omkhulu, baxhogela ngezinyembe zamadoda, ngomhla uyakudabula, komthwakazi, amavaka lenqolo, azobaleka, babhangazele, sihawuhawu, inkondlo bayivumile, uthe nxa usubuya, bakufanisa lenkhulule, yona ibonakala ngezinyembezi, khwezela dida umshayi wezinyoni, owaya ngentuthu, iyabonakala iphuma ngesihlothi, ebabambeni kodakamela, impethe yangena ngenxeba, lapha kwasokhumalo, sangoma esithwasele emoyeni, asazi noma uligedla, ingabe mntungwa sowadlani kwelikaMakhobolondo, ulako luthwale ngogqoko, ukube beluze ngemvenge, beluyobe luncinyane yini, ingqungqulezwe ngomoya ukuthi, inkawu idlala ngesikhwebu lapha komthwakazi, abazingeli bakho, badukelwe ngumkhondo, baye ngesithunzi sakho mntungwa, sale sesivuse emdala imzila, ngibone eseshaya amayila amanqoko agodlwayo, umzwazo wageja umgodi, wembesa amaduna ngezesilo, singezenkosi yoselwa, laqhuma igula, igoqo ingcwele endala, kwachitheka izaqeqe, ngoba idloko zidloko zeyibonkolo, kwababazi izintombi, kwasineka umkhapheyana, bazwakala ngamaphimbo bethi, ingabe wawuyokwenzani komabasamlilo, lapho kwaphela khona izinkumbi zabantu, nemihlambi yezinyamazana, uvunywe ngumntungwa, wavunywa nguzikode, uvunywe ngumntwana uvanana wakwamnyamanzi, embizweni emangadini, wahuba waze wathi, uye wahlezi kude, siwashisa mankengamsiphi, nasya baleka wensisi, awu awu, wagiyelwa ijaji elikhulu, ntaba zolile umjijeli, wasinelwa ngumadabudabu, kamakita zintombi, uvunywe ngobuqili bentethe, wayihuba kwathoba iqola, tshotshozela inyosi yesilo, jikadika, wacibe itheni, imambethe isithela, iyavumbuluka, yayisibeletha umntwana ugcina, kaba kabheka izulu, kwaba kwamalandela, yayisibeletha umadlokovu, kwabasemangadini, waze wavunywa ngumadlule ephusha, ucasha inyama, wabhulisa ihlangu ugodongwana, waveva kwesinembube, wathabelwa nguphumasilo elinjengemkhonto, langezihlangu, wagilwa nguzamkhohlwa, wazibutha zonke bezelukile, wathe zichake konele mahlabezulu, lagiya liphindelela iduna lengonyama, qalingana kalobhengula, akubafazi beshikila, bebhinqesa ndoda, ehaya izibongo, ehalalisa njengezinyosi, vuka nkanyamba emakhandakhanda, usushaya ibuye emahalihale, balizwile iphunga lomningi ephukeni, layijibhodwe, lamantungu ekhide, uvusa insalela zenkasa, ezashiya siganqa umgombane, zadibana, lamazinyane kaNkulumane, akuthobela, akhuzubayethe, ubhala umlando umanka, ngensika yembabala, emzini womkhwahla, wayenza indabusela, intombi yeqadasi, wakutapa izibongo mabhengwana, uColin Mackenzie, kwabamhlophe abelungu, usiphusha ugwayi kaThekwane, wamshiyela eshungwini labentungwa, wabhema wakholwa wenefi, isoyi labheka phezulu emtseke, khona ekurumane, kwanyawo zimhlophe, wasinelwa ngumkhuhlane, khulisa abadla inkomo yoselwa, abazethesa uphaphele gwalagwala, bengabasezizweni, sikhuna abathi sibanga intuthu, ngoba sikhozelwe ngabasemangweni, bavumbulula induku emqubeni, eyathukuzwa ngumagwegwe, onkoba zabentungwa, odabule phakathi kwenkungu, kwavela ilanga, uphendula amadoda, aphenduka othi ilanga, kulilizela ugogo Mashabalala, wathi lilililili, yazi yangena inkosi ekhaya, inkawula amanzi yamashoba, umfazi wayengaphuza lawo manzi, wayengazazi ezakhe, inkone kaMntungwa, abathe bayayisenga, iyakhaba umbambi, iyahlaba umshayi, mhlawumbe uyayeka, yebe yamntaka Khumalo, njengalokuthukayo, yebe yamfazolwayo, yokuthambiseka, ongezukulayo, oliqhalaqhala, uyakulila izinyembezi, lamhla uyakutheleka, kwabaselusingo, abafakazi bakhona, bayakulala ezibayeni, bebe njengamaguqa, kasamaguqa. Wona ayekulalaphi? Uye watheleka kokheswa uNhlanhla Yamangwe, wamnika isixha semkhonto, wathi mthakakhayisa uzibahlabela semehlweni, ubasika isiphundu ngehledla langomkhozi layo nyoni yezulu ethe ihlala kubo. Kwakhothama isikhovu maye, asethula umagwegwe esikhulu isikhwili sikhale kwazi kwavungama abakhule ngamakhanda njengomuhlwa samcolo dicondiyane bamadoda, kwazi kwathunukaleka somhlolo yavusa umhlongo ematojeni kalonje kagasa. Hayi, ngangezabo ezizigquswana, ngisho bethi bayakwelula kuphelele ezinqulwini eyakhinde bazibase baphambanisa ematojeni. Silongalandwa sekhaya lapha komashobana kaxekile, uhambe ngendlela ezisemazibukweni ezasihambuzwa ngendaba wasemapheleni, ezithi singabona indwandwe ikhalele ikhanka lamahlathi khebezane lime ngenqaba kabheje, kwaze kwanjinjinqe lakhethelwa izimpisi sigubudusile izulu okusibekela tshala lemkhonto emhlahlandlela inyathi emnyama abayisikise ngezakhilala ngemkhonto, bathi ungulukudela ayisayikuwela iwele yawuphinda imgozo udobhadobha somlomo weqhubi odobha bethwakazi sebengundinga sithebeni hebi yamntakanjube dondoloselwe ngodlwedlwe uyotsho ngesikhala sezintaba ezimbili unjeleli lomfazi mithi waya ngabasenqameni basabela ngamancosakazi bayikhiphe imvume isinjengeyomthontiso, waya ngamabhukudwane bahloba ngamancasakazi bayikhiphe umnyatheliso bengela kusola, waya ngenkwali yenkosi bacaca ngamankone baziqhuba lezi ingwebu enkulu imfunge, kwavuma izinkonde zikachukuthwayo zaphambula izingoda zephisi, waya ngesizinda zagiya ziphindelela, waya ngezinkanyezi siphinde salilizela isilimela, wasinelwa ngabasensingweni kwavuka usinga lwamahombe lezagqoza inqobo yahloma ngomzondo bayikhiphe umnyatheliso begiya beqolosha inxa zonke isizithingathingana imi ngamaqoqolongwana zashawu zamthilini njengezolo ezikagampezelwa ngumaqhekeni amagogo aphundla amahlanga efula kungabuyinkonyane khawuleza nkume kadonda yoyifica imize emaphethelweni kwangowaseggabeni uncwazi lomkhwahla tshwala babungaphuzwa muntu kithi komashobana baphuzwa emhlambe ezinyamazana qabule shingili iziphethu zemfula lokumthwala usobhokweni kwabemukayo imbube ebhonge ekhashana le sizwe zonke ziyizwile ukulila izwile ngabakazulu abaseswazini bayizwile labasegoli namaphethelo alizwa ngani mandebele bulelani kamncedisi kafana kambango kanjube kalobhengula kamzilikazi kamashobana kazikode kamkhatshwa kakhumalo. Ubuhle bakho mntungwa ngikusolile, ungimangalisile, abufani namuntu, ngithe ngiyabuqaphelisisa abufanisa namehlo entethe onasemhlubulweni sigoba ngiqophe kuhle kwenyoni bachopha mhlophe hlamba amasoka uyadela ngobulazi inyanda ezulu zamambulazi okhangela abantu bamuka lo mfula abafana ababili baphose kwesinengwenya mntungwa zimudli abe zimbukani zimbona ubuhle bakhe silo esimawaba amawaba engasezinkondeni naselangeni simenyezwe ngumntwana ubhonambi ezwala kwakhumalo wathi nasi ingonyama omthokazi lingayithinti kothi lingayithinta lobe libangile lovusa emdala imizila yenziwa ngoyihlo loyihlo omkhulu inkunzi esiphaqa simanzi bahlephule mntungwa kwephinda kuhlanganwe abakomthokazi ngiyabesaba ngoba balelesile basivulile itshe kanti le mamba imamba yavuka asibanga izililo kwavuka impi yehloka mantungwa tshelani isizwe iqiniso singadideki singaze siduke unompela indaba ikhonje kusiteni fokathumalo wema wenqaba wagiya wajika emnyango yakhonjwa kumntwana uzwide kwaba kwasokhumalo waziphumputha ngelingugama umcijwana wakhuza wababaza umntwana uhlabezulu le ndlu yonke yamantungwa kwathiwa ibambeni bafana ingangena ekhaya iyothi ingangena ekhaya fike yona izithole kuyimvelo ukuthi abesende babandlulane ngokwesisu ingwenye idlele emsingeni mantungwa uve isila salo bohlanga sizwe simukana amanzi inyathi emnyama kwathi yajama amadoda amadala ahaqelana kwakhala ingede ekoloni ibule sasadana savuka ngamakhwelo salilizela ngomlozi bayizule emanxulumeni singisi eyadonda ukusuka eyabanga izulu ukuduma jubela abantu ngolwembu ngoba kwenu liyajubela zulukazi wajubela bathwa wajubela amatoka kumazathunywa fundeni yezambezi litsheliwe phezu kwendlu libone ngabasemangweni libone ngabakomathe ogwabalanda libone ogodlayo emnyama kavesi libone yibabambeni kodakamela ize labona ngabakhwanazi bakasomhlolo amango akithi elangeni balimomozelele abenkwale yaciba esikhwebezini balenkwezela ngoba beshaya isazela lokhu bebona imbedimehlwana kulabo abasika izindlondlo ngophaphele gwalagwala isilo esilufafa esamele izimpondo sengathi zazilenjukulwa silempondo singaphambili lasemuva sifanele ngwenya kithi kugwayi eyabuka izinkomo yanyukubala yabuka amadoda yabobotheka nodina kabuso buso badina bakwabo bijela imathethe khetha icala lijamile. Sebeyilungisile lokhu, beyilungisa ezimbotsheni zomnyango. Isikhonyane sashayela empandwini, saye sashayela ikhuhle emgedeni, ikhanda lalo lazalela ozozo kunyabela, amathambo ayabuthwa ngumabhoko. Kunze lombalo wande wagqama, kwathiwa yesika izihlangu elahla mkhonto. Bathi yekeni leyo nkunzi iyesabeka njengamzilikazi amashobana, siguqe simabanga amade sikamakhobolondo, sifulele ngenqodi phezu komuzi wakibo emhlahlandlela, inxiwa kobulawayo eselimadlangala. Inkunzi eguqa ithobile endinaneni ibinjengomzingelo kwaXhosa ozithebe zinhle lapha komashobana, sezidlela abazindlwana. Owayebuya ngonyezi kwathi amadoda avuka usinga, owabemsola wathi esebuya bamhaya izibongo telezemnyama, bayincinde endengezeni bengakayi enyangeni. Abakithi komthwakazi, sizibe simnyama engithe nginatha kuso ngagangatheka, ngaphosa ukudliwa zingwenya ebezihlale kujuleni. Uzikhali zabentunga zacwala zakhweze ethale ekuphumuleni kunini, izimohlamohla inhloko zamadoda. Uthi lo mvalansangane obelihlala izikhova lululwane, luhlala amakhiwa, lwahlala amaqadase, luze lwahlala ukhozi lwezintaba shingishane. Wathi uzila ijozi evuka ngeduku yamagwala, izulu lezandla eladla abantu libakhafula umbebebeka mama ebasambe simuke siye kweliphesheya. Yababona abanye babelethwe ngabonkosinkulu, bengabakonkomo ezalwa ngumqabuko, ube ngayimabandla engayimaduneni, ube njengomahlahleni wasemgugudwini, uqhawulo sopolitiki kwamanzi ibhetshu kwasabelibele ngokusengezimithiyo, bekhohlisa isizwe sandinda. Bathi umthokazi ngowabo, bezumbanisa lobukhosi bona besinisa amahleza. Shiya inkondo madoda, besho bebhodala emthunzi, ungezwa bethi mntungwa abasho kuwe sekusele isixhumo senxala sasala emahlutshini. Umakhobolondo kalingani namuntu, ngoba ubeya kulala wayolingani nemfula, webethe uyakuvuka walingani nezintaba. Othe sebuya amaxogo enyanya gqila nganhloko, uzonda intamo yakawumbi kozonda isibili. Godela imhlophe lakithi kozimangele elihamba liwahilela amadoda emaqakaleni. Ntungo ongathanda ukubuka njengesiyaphu, alimtshelanga hani alona ngakho umtshakanjube. Lathi selimuka laselinyenya, laselilibele layikuza ligijima, lambuka njengempuzana ithwele izindaba ngezinyembezi. Lamba selikhuluma ngayo umntakamashobana, lalingisa abafazi besithembu abahlalela ukuhleba. Sitsheleni isahlukaniso esahlukanisa ukhumalo lomntungwa, uyotshelana untananasi lonozinyanga kwamashobana. Ugogo unsizazane intshetshelezi yasemangweni wayengalifinqi idlozi lomuthwa owangenisa inkosi yakithi ngembaba ngazabangwatho, yabhonga izetshisela emahalihale. Kaloku waqotha imbokodo ngesisekelo, uzwa ngendaba wayiwela amawali izampezi ngenxa kasoshangane, lwamphunyuka ulimi. Kwathi kusa eseyimbebebe umalunguza izindonga afaka unyawo, nampa begila imkhuba kwayizolo lokhu, bamsikize ngophaphele gwalagwala, baluhlome ekhanda leyo izindlwana. Bakhuza bayethe kungemnguni, balethe sisicoco lamadlukula, bayizeka izibongo zelembe zangamfanela, kungeza basembo bengabasenzasi kwaZulu abakhuqa bekhangele emuva ngamehla bezulu lawo. Bathi nansi inkosi sesiyakweshwama, solele ncwala lisemome hlathi kamashobana iyadonda ukuvuka, kwaze kwavuka bezindlwana. Umlungu usongakweliphesheya komfula, omunye nganeno kwensika yendliza labathwa owehlanyovane, ngobe ngasaba amanxeba iminyaka ingasavalwa, ivalwa ngamakhanda amadoda. Ntakamama simuke siyedalagubha lapha amakhosi akhona engasayi kufa, afa ngokuluphala kogazi omkhulu. Inkunzi ababethi ifile lokhu befuna ukuyisika izihlangu, yavuka inyama yontini ogqokweni abayipheke yagungubala, ungayizoli igungubele komalandela. Gwalongwala umlomo abathi bawunqunda, kanti ngaphakathi ukhamisile. Intonga kabulelane bathi yokuphuhla phansi njengevukuzane, kanti yokuduma phezulu ezulwini. Kodwa ekhwapheni bafihla abantwana emabeleni, abadala bosinda kozibalekela. Ngomhle kakhulu odla imfe ezimbili kwaphuma ikhambili linye, khululu kasiphahla osizo zonke zihlaba yena ozangikaligebi kuyogoba bezizweni. Uqamisela sakithi kozulu, sijike siya phezulu, abanye bejika ziya phansi. Ntungomuhle njengelanga lona elingumtshingo bethwa zinyoni, sigubudu sakithi sasesizibeni esimtshingo lonzima ongasaziye ngasibalekela. Thina simnengele sime, thina sijike singahleka silale phansi, sithi siwubonile umthwathu uhlaba usimilile. Lidumela qaqamba lendisa inkunzi endala emalundalunda ekathi zihlaba ezinye zafohla zawela kweliphesheya. Lithe kaligayi lihlanganise qeqela ngobe engenalaka emntwini, ulaka lakho yikuncishana. Kuyojabula obona ithambo lakho mashobana, hamba usakha amanxiwa, elinye lisemtsehe elinye lisobhalule. Usuyiwele wayiphinda imigosi ingulukudela isifana legquma likamaphondwana, okwasala khona usuwela kagasa. Nawe qonqe, nawe tsholomha, lo mzimvubu fula wasekoloni awumncinyane, ngoba wagweza uchwane omningi elivusa ugedla ezilophaphe zamisa umhlonga. Sula liphezulu silo esimajaha mpofane, zola nkosi chaka zivumile, uyibinda ngwalongwalo. Bayethe, bayethe nkosi.